Итак, пацаны выходят. Салам. Всем. Стыр бузныг ирон адӕмӕн. Зонут, что иумӕ стӕм тых. Каждая подпись, каждый, каждая подпись имела для нас значение огромное. Стыр бузныг нӕ гыццыл Ирыстон. Се ппӕтӕн дӕр. Мах тыххӕй чи рацыди, ӕмӕ мах тыххӕй судмӕ чи рбацыди. Кӕмдӕр подписьтӕ ӕрӕмбырд кодтой, кӕмдӕр цыдӕр ӕмӕ фӕзӕгъынц ирӕттӕ размӕ. Ирӕттӕ размӕ.